Hello everyone. The movie Salangut Parit will be shown on 11 May 2025 at Sanakeithel, Lamphel. Everyone is invited to be a part, and the ticket rate will be 100 for the normal, VIPs will be 300. Hope to see you soon. Grab the opportunities to take a photograph with the actor and actress of Zeliangrong. Thank you. Hello, movie show bamlan sune, movie zan ni sai Chalatgu Parit, wangkinbo 11/5/2025, Sunday bonai pung 2 ga kep sune. Pabam ni sai Tantha Police Cinema, Sanakeithel, Lamphel, Imphal. Ticket man ni sai normal seat ga rupees 100, khatdi VIP seat ni sai rupees 300. Mai mathiu wangjiu haibo film haise tu support thiu khailo. Khatdi Liangmai gu celebrities, khatdi Zeliangrong mai gu celebrities maitu photo nam trana leng kadenjiu wang khailo. Mai mathiu nasibo bam gasu adao khe. Thank you e.